Patalpas tahi ni pamarenta na pagodang parjagungan, lumobi tu angka pangula hauma na sidung panen. Dihaporseai pamarenta do denggan arga ni jagung sahat ro di ujung ni taon on. Hatorangan on dipasahat Amang Tua Pangaribuan, Kepala Dinas Perindakop Kabupaten Toba di ari Rabu tanggal 1 na salpu. Didok nasida do asa unang tubu biar ni roha di angka pangula tarsingot tu arga ni jagung, lumobi muse na andorang sian taon na salpu, hira denggan do arga ni jagung ala sahat do 4 tu 5.000 sakilo. Alai molo tung pe sumurut arga ni jagung haduan, luluan ni pamarenta do dalan laho mangurupi angka pangula asa boi umarga laho manggadis jagung. Secara kumulatif tahun ini, tahun 2020 sampai 2021 cukup bagus. Artinya di tataran 5.000. Jadi kita lihat kalau kebutuhan dalam negeri jagung cukup besar. Jadi kita tidak khawatir soal harga. Namun kita akan lihat perkembangan, dan jagung ini kan komoditi yang bisa tidak cepat rusak. Artinya ketika 1 bulan itu bisa ditahan untuk perbaikan harga. Tapi kalau misalnya ada kesulitan harga, kita pemerintah Kabupaten Toba akan mencoba berkomunikasi dengan pengguna-pengguna jagung seperti pabrik pakan, kita akan coba mungkin direct jual langsung ke pabrik pakan sehingga tidak terlalu banyak rantai penjualannya. Alai marnida godang ni pabrik na patupa sipanganon ni pinahan sian jagung, pos do roha ni nasida na so sumurut arga ni jagung sahat ro di ujung ni taon on. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.